نحمدك ربي ونستعينك ونستغفرك ونتوب إليك، ونثني عليك الخير كله. يا رب حمدا ليس غيرك يحمد، يا من له كل الخلائق تصمد. لك الحمد في الإيمان، ولك الحمد في القرآن، ولك الحمد في كل حال. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبد الله ورسوله، وصفيه من خلقه وأمينه، أرسله الله هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. يقول الله تعالى في محكم التنزيل: يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله تعالى به الغمة وجاهد في الله حق جهاده، فصلوات الله عليه وعلى آله الأطهار وصحابته الأبرار المهاجرين منهم والأنصار والتابعين ومن تبعهم بإحسان ما تعاقب الليل والنهار وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله سبحانه وتعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. I zahvala, phralalen, pripadini samo Allaheske subhanehu ve teala, a o salavati hem o selami ka bičhala najšukar manušeske, e najšukar muslimaniske, e najšukar pejgamberiske, oleske Muhammediske sallallahu alejhi ve sellem, leske porodicake, leske ashabenge, tabinjenge, tabi tabinjenge, hem sa okolenge so sledovinen, hem so ka sledovinen ka islam, dži ko sudnjo dive. Amen pača hem ispati kera kaj nane aver Devel osim o Allah subhanehu ve teala, hem kaj Muhammedi sallallahu alejhi ve sellem lesko robo, hem lesko poslaniko. O najlačho vakeribe tano Allahesko subhanehu ve teala vakeribe, a o najlačho sikajbe, o sikajbe hem i uputa Muhammediski sallallahu alejhi ve sellem. O najčhale buča o bidatija, o novotarija i fera. Svako bidati, svaki novotarija igrona ano banglo drumo, a svako banglo drumo ani jag hem ano propast. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. I tema so spremim avdive, inšallah, ka ovel koto rojba e Allaheske subhanehu ve teala. Inšallah, akala lafija so ka vakera, ka ikloven ando mo muj hem ando mo vilo, hem ka huljova tumare vile, inšallah. Ka huljova tumare vile, či inšallah te pendžara šukar, koj dova Allah, koj dova amaro Gospodari, koj dova amaro Gospodari so kergja amenge o dženeti, so amen but puti bistra le. Hem e Allahi subhanehu ve teala bistra, a hem e dženeti bistra. O dženeti jekh than, kaj phenela o Muhammedi sallallahu alejhi ve sellem, odova jekh than kaj jag pana dikhlja, o kan pana šungja, hem i godi tani odobor razumimi, či te razmislina kobor i lačhipe o dženeti. Kada o Allah subhanehu ve teala vakergja e dženetija, phenđa leske: O dženet, vaker diso. So phenđa o dženeti? قد أفلح المؤمنون. Ka spasinen pe okola so i mu'minja. O dženeti lo lakmija okolenge so ka huljen ano leste. Ka moli Allahi subhanehu ve teala, hem amen inšallah te ova kotar o manuša so ka huljen leste, ja Rabbel alemin. O Allah subhanehu ve teala spremingja amenge akava dženeti sar nagrada. Sar so phenela o Kurani: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. Hem okola so pačan, hem imanija te Allaheske, imanija te Allaheske subhanehu ve teala, ka ovel len sar nagrada o dženeti Firdaus. خالدين فيها, kaj ka ovel ote za stalno, لا يبغون عنها حولا, kaj na rodena pošukaripe koto dova so ka del len o Allah subhanehu ve teala. Ako sa isi ko mo phral, ano leto dženeti, džan so hine but našaldo. Isi jekh tikni istorija, jekheske hulilo o čor ano kher. Hulilo o čor hem čorđa leske sa so hine, o love, o zlato, sa. Ov na džanđa so te kerel, ov na džanđa kaj te dža. Gelo ko hodža ki džamija. Gelo ko hodža, phenđaske: O hodža, huljeva ko čoraro kher, hem čhorđe ma sa svinja. Phenela o hodža: So čhorđe tuke be? Pa phenđa: Čhorđe ma ko zlato te molve. Phenela o hodža: Vaker elhamdulillah. Soske o hodža? Vaker elhamdulillah, so alo čor hem čhorđa tuke o love o zlato, a na alo iblisi, na'letullahi alejh, te čhorol tuke imani. So bi kera tu bi imanisko? Kaj ka dža? Elhamdulillah, so čhorđe tuke o zlato be, a tu ko dženneti, inšallah. Hem amen, phralalen, vadihava te ovel amen celo sveto, a na te ovel amen o dženneti. A te ovel amen o dženneti, phralalen, mora te pazina amare haramja. Soske o džana o harami kote o iblisi, so kerđa ole iblisiske, kana kerđa o harami, lujađa le kote o dženneti. Kana o Allah subhanahu ve teala lujađa iblisi kote o dženneti, i počminđe o Džibraili hem o Mikaili te roven. O Džibraili jekh melača, so sar so phenela o Muhammedi sallallahu alejhi ve sellem, isi le 600 pakha. A jekh phag bari sar celo sveto, celo molo. A kaj pana paše ova te šunja. Sar stvorenje kerđa o Allah subhanahu ve teala. O Mikaili, a burkha baro, a stvorenje kote o Allah subhanahu ve teala, so tele sa o linja more te čhivel leske, jekh kap ka pani nane te perol. Sar stvorenje o Allah subhanahu ve teala kerđa. A pale, akala stvorenje roven ki dikhdar Allaheske subhanahu ve teala. Kana dikhlja len o Allah, phenđa lenge: O Džibrail, o Mikail, soske tumen roven? So phenđe on? Ja Rab, amen dara tutar. Amen isi amen i dar tutar. Pa kana tu holađa ko iblisi so kerđa greška, tu dujare le kote o dženneti. Amen dara tutar, ja Rab. So phenela o Allah? Na, na, ma dara. Adžukara te dara. Adžukara te dara, phenela o Allah subhanahu ve teala. O melača daran, daran, soske daran? Te na čhivol len o Allah kote o dženneti, te phudol ano džehenemi. O džehenemi jekh than kaj so phenela o Muhammedi sallallahu alejhi ve sellem, dok ulo o džehenemi gele 3000 berš. 1000 berš gele dok dži dođa ko džehenemi. Javera 1000 berš gele dok lolilo ulo žaro, hem javera 1000 berš dok nakalilo te ovel katrani. 3000 berš. A jekh manuš so ka huljol leste, nane samo so ka thabljol, po lesko habe, lesko pibe, hem lesko urajba, ka ovel džehenemiski jag. O Hasan al-Basri, kana dikhol jekh čaša pani, jekh bardako pani, dikhola, hem i počmino te rovol. So rove o Hasan al-Basri, pučela o manuša. Rova, phenol, soske ka aven manuša so ka roden akava bardako pani, a na ka del pe lenge mogućnost te pien akava bardako pani. Phralalen, kana o Allah subhanahu ve teala ka čhivol e manušen, okola so džan ko dženneti, hem okola so džan ko džehenemi, akala ano džehenemi ka molinen stražari so vikinol pe Malik, ka phenen leske: Ja Malik, liyaqdi alejna rabbuk. O Malik, vaker te Gospodariske, vaker Allaheske, či te mudarol amen, soske našti te izdržina akaja patnja, soske non stop thabljova. Avol lenge odgovor palo 1000 berš. So phenol o Allah? Kale innekum makithun. Nikad ma te meren. Večno te iste bešen. Hem kana o džehenemlije ka našalin nado ko džehenemi, ka roden kote o dženetlije, ka phenen: De amen jekh bardako pani. Odova bardako pani so Hasan Basri dikhol hem rovol. Jer džanol so ka aven manuša so ka roden odova bardako pani. A na ka del pe lenge mogućnost. O dženetlije na ka den odova bardako pani. E akala o džehenemlije kana ka dikhen so našalen i nada hem o dženetlije, ka phenen: Prskajin amen odole panija. Prskajin amen odole panija. A so phenen o dženetlije? Na. Akava sa so tumen roden, o Allah kerđa tumenge harami. So značini akava amenge? Zamisli akaja slika, o phral, tu paljea, elhamdulillah. Tu postine, elhamdulillah. Tu ave ko džamija, elhamdulillah. A kaj to dad? A kaj ti daj? A kaj ti romni? A kaj ti bori? A kaj ti čhave? Ako on na paljea pe, ako on na postine, ako on na ave ko džamija, dža ke len dova bardako pani. A tu ka phene lenge: Na, akava so tumen roden, o Allah kerđa tumenge harami. Akava i but pharo, phralalen. Odoleske amen mora te kera buti hem amare familija, sar so phenela o Allah ko Kur'ani: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. O tumen so pačan, spasinen tumen hem tumare familija kete džehennemiski jag. But amen da kana keren jekh harami, phenen: hajde bre, se tikno harami. Keren o harami, phenen: hajde, tikno harami. Pa savo harami kerđa o Adem alejhi salatu ve selam? A kerđa zinaluko, a čorđa, a kerđa kocka, a ja fajda. Savo harami kerđa o Adem alejhi salatu ve selam? Pa šilo uzalđa vočka, lila la, hem kicinđa la. Pa so kerđa o Allah palo dova? Frdinđa le koto dženeti, ali phuv. Ako Allah frdinđa e Adem alejhi salatu ve selam koto dženeti, ali phuv, sebepi jekhe vočkako, zamisli, mo phral, tu hem ja, akale haramica so si amen, dali šaj ka hula ko dženeti. Odoleske mora te pera pišmani amare haramenge, hem te molija Allahe subhanehu ve teala te čhivel amen ko dova than kaj khanđa e Adem alejhi salatu ve selam. Sar te pera pišmani? Pa dikh sar pelo pišmani o Adem alejhi salatu ve selam. Kana o Allah durjarđa e Ademi koto dženeti, frdinđa le phuv, 300 berš gelo, o Ademi alejhi salatu ve selam na vazdinđa po šero upre. Jer džanđa so o Allah upre. 300 berš o Ademi alejhi salatu ve selam na vazdinđa po šero upre, ki ti ladž Allaheski subhanehu ve teala. 300 berš o Ademi ruđa odole haramiske so kerđa. Čak le kerđa. A odova avol o gulubi, hem pijol koto džale. Kana pila, kana dok kerđa te pijol o gulubi, phenel: O, so šukar pani. Kana šunđa akava o Ademi alejhi salatu ve selam, pala povde šunđa tro. Phenđa: Pa savo šukar pani? Akava hamđijaske jasno. A džuka pelo pišmani o Ademi alejhi salatu ve selam. Sar pelo o Davudi alejhi salatu ve selam pišmani pe haramiske? Sar pelo pišmani? 40 berš na vazdinđa po šero andi sedžda. 40 berš na vazdinđa po šero andi sedžda. Avol jekh puti o Džibrail alejhi salatu ve selam, hem phenđa leske: O Davud, a mange te has, a mange te pije diso. So phenel o Davudi? Na, na, na mangav ništa. Palo neko vreme avol pale o Džibrail alejhi salatu ve selam. Phenel leske: O Davud, a mange, so mange, o Davud? So phenel? توبوا إلى الله. Mangav o oprost koto Allah. Oprost soske? Kerđa harami, hem mangol o oprost koto Allah subhanehu ve teala. O Ibrahimi alejhi salatu ve selam, sar džanen istorija, čhiđa le mi najbari jag. A so kerela o Allah jagake? Amen džana jag so limite taro. A so kerela o Allah jagake? So phenela o Allah jagake? قلنا يا نار, ačho jagene, ačho. Soske ote isi Halilullah, ote isi o amal Allahesko. O Allah adobor so mangla le, kerđa le amal. كوني بردا وسلاما على إبراهيم. Ov šudri, a istovremeno spasini Ibrahimi alejhi salatu ve selam. O Allah spasinđa Ibrahimi ki ti kazna soske? Soske ov stalno rovola pe haramenge so kerela. Pa subhanallah, o Džibraili čudino pe. Phenel: Sar jekh amal te dara koto amal, koto jekh amal. Amen džana kaj amal amalea ne promenite ola kerele. Ka prostinol tuke, soske amal. O Džibrail čudilo. Hem džal ko Ibrahim alejhi salatu ve selam, phenel leske: O Ibrahim, pa soske tu dara koto Allah? So phenel o Ibrahim? Badihav inan amal, badihav inan akava, badihav inan okova, ako Allah subhanehu ve teala prostinol tu, hem na mangol tu. So znači akava amenge? Vallahi, isi but džene hodža, isi but džene hadžije, isi but džene keren dersija. O phral, badihav inan hodža, badihav inan hadžija, badihav keren dersija, badihav sare mangen tut, ako Allah subhanehu ve teala na mangol tu. Samo sebepi isi so mange tu manuša, nisavo sebepi Allah. Odoleske mora te roda, mora te roda o mangipa Allahesko subhanehu ve teala. Omeri radijallahu anhu, phralalen, sar džanen, kana šunđa o lafi ittaqillah, i dar te ovel tu koto Allah, perela o nesves. Kana aven lende vazdele, kana vazdinđe le, phenela okoleske so vakerđa leske ittaqillah, i dar te ovel tu koto Allah. Phenđa leske: Allahile, ma vaker mange više odova lafi, jer kana šunav odova lafi, mange moglo pharav čoke baš. Soske? Ki ti dar Allaheske subhanehu ve teala. Akava i dova Omeri, so mudarđela o sabah namaz, so postavđe le. Hem na šungja niko te vazdel le, dok na alo o Abdullah ibn Mas'ud, radijallahu anhu, pa sa vazdiđa le. Na phuđaske čuču, so phuđaske? Hajje ala salah, hajje ala falah. Hajde ko namazi, hajde ko spas. Uštilo ano nesvest, hem na phenđa ni šukar, o so phenđa? Afarinđe o namazi. Kobor briga, kobor računi hine le o ashabija e namaziske, so amen možda ni pandž pare na da oleske. Kana čitinđa o ajeti, inne azabe rabbike levaki, i kazna ko to Allah sigurno tano tani, ov pelo ano nesvest. Kobor hine zoralo o Omeri radijallahu anhu misaliske. Čak o šejtani, na'letullahi alejhi, darala olestar. Ali badihava, kana avena o ajetija Allaheske, kana avena o lafi Allaheske, lengo vilo ka hajrola korkoš. Akana phralalen hine o ashabija, pa ko amendar pelo ano nesvest kana šunđa jekh lafi, jekh ajeti? Ko amendar na šunđa celi rat te bešol, hem te kerol ibadet Allaheske subhanehu ve teala? Ko amendar kana gelo te sovol, te del pe godi te phenel: Ja Rab, me akana ka sova, ali možda nane više te uštav. Ka uštav kana ka iklova angli tute, ja Rab. Kobor džene gele te soven, a nikad na ušte više. Ka ušte kana ka ikloven anglo Allah subhanehu ve teala. A hem tuke manje o phral šaj desini akava. Te dža e rat te sova, hem te ušta više. Ka ušta kana ka iklova anglo Allah subhanehu ve teala. A odola harami so si amen, iste ačhol tane. Kamoli Allahe subhanehu ve teala te kerel amen koto ashabija, so kana džana te sovena, učharena pe džeba, hem mislena so ano grobo. Omer Abdulaziz hine jekh dive pe amarea o Abdul Malik, hem dikhja bošin. Hem hine jekh baro grobo. O Abdul Malik pelo ki phuv, ki tidar e domoski. O Omer Abdulaziz dikhol le, hasal, hem phenel leske: Subhanallah, dara koto gromo, a so ka ovel tuja, o Abdul Malik, ko dive sudbipasko? Kana o Allah subhanehu ve teala ka sudinel tut. A so ka ovel amenda, phralalen? So ka ovel amenda? Zamisli odija slika, 50.000 berš valjani te beše ko pre, 50.000 berš valjani te džakere, dok o Allah subhanehu ve teala na vikinel tut. A kana ka vikinel tut, na ka ovel tut snaga te dža leste. Ali badihava, ka aven o melača, ka dolen tut jekh ki tiri desni, jekh ki tiri levi strana, ka iren tut anglo Allah subhanehu ve teala. Kana ka iren tut anglo Allah subhanehu ve teala, o Allah ka pučol džehenemi, ka phenel leske: O džehennem, a hinan pherdo? So ka phenel o džehennem? Na, ja Rab, a isi panda. A tu akava sa ka dikhe, hem sa ka šune. Dali šaj ka izdržini akava, o mo phral? Odoleske mora te pazina pe amare haramenge, hem te rova but olenge. Te rova sar so rovđa o Tajib el-Banani. O Tajib el-Banani, phralalen, hine jekh koro. Hem mora dža te ovel operacija, jakhenge operacija. Phenela leske o doktorija, pali operacija našti više ka rove. So, phenela, našti više ka rova? Na, phenela, našti više ka rove. Phenđa, vallahi, na operacija. Phenela o doktorija, pa subhanallah, tu na dikhe? Phenđa, vallahi, me na dikhav, ali akana rova. Nane hajri ki ti jakh so na rovol. Nane hajri ki ti jakh so na rovol, phenđa. A tu, mo phral, ti jakh hem jakh, aj pobudel ano halali so rovol, ili ano harami so dikhol šašo. Dikh, dikh kaj ti jakh, ano hajri so rovol Allaheske subhanehu ve teala, ili ano harami so dikhol šašo, kaj o šejtani, la'netullahi alejh, najbudel mangol. Jekh manuš mora te koristinol hem te rovol Allaheske subhanehu ve teala, jer ako rove, o Allah ka ženil tut pobudel. Ka da jekh primer. Hine jekh čhavo gelo ani škola, lesko dad, but čhave, nane le materijalno mogućnost. Avela o čhavo ani škola, džal ko dad, phenel leske: O mo dad, valjani te džav ano izlet, ani džita. Hem valjani mange te bukhav, te bukhav love. Pa phenel leske o dad: O mo čhavo, ama nane ma akala love. Pa phenela o čhavo: Pa sar, o mo dad, sar ma džan, me nikad našti džav. E, kana, ne, ne. I počmingja o čhavo te rovol. Kana dikhlja o dad so o čhavo rovol, e dadesko bilo ka phajlo ko baš. Soske žalini o čhavo. Hem adžukara o Allah subhanehu ve teala, Ako tu rove te haramiske, te haramike so kere, dža kaj o Allah subhanahu ve teala džanel tut. Hem ako dža tuke da jekh musibeti, da jekh kazna, dža kaj o Allah subhanahu ve teala mangol tut. Kada jekh primer. Isi daja so mari čhave, isi. Holjalo i daj maro čhave. Maro čhave, o čhavo holjalo našo. So kerel pa odova čhavo, džal ki daj, hem bujrul pe ki daj. A so kerel i daj, lol hem bušinel e čhavese. Akava pašul šaj i daj, akava akija bušinel e čhave. So hine odova, a kazningja i daj e čhave, palo odova ule palem jekh, palem isto. Hem adžikera o Allah subhanahu ve teala, ako dža tuke da jekh kazna, ako dža tuke musibeti, dža kaj o Allah subhanahu ve teala mangol tut. Pašov ko Allah, sar odova čhavo so pašilo uzal i daj. Maraš ko to Allah, jer ako Allah dža tuke musibeti, o dža tuke te kosol te haramija. Odoleske phralalen, valjani te rova, jer amare haramenge, jer isi trin kapke so Allah subhanahu ve teala najbudar mangol. I prvi kapka je kapka rat, so mukhol jekh mudžahidija ani borba fi sebilillah. I prvi kapka, najbudar kapka ko Allah subhanahu ve teala. I dujti kapka je kapka znoj, so mukhol jekh manuš ka kerel jekh buti, hem zaradinol ole halal. Hem i triti kapka i jasva, i jasva so provadija ko to rojba Allaheske subhanahu ve teala. Ako rova amare haramenge, phralalen, džane kaj na hine amaro korist več tuke, ko hine amaro korist sa e umetiske, umeti Muhammedeskoro sallallahu alejhi ve sellem. Sa pašun. Phenela o Muhammedi sallallahu alejhi ve sellem, ano sudnjo dive o džehenemi ka jurinol te tharol e manušen. Odova džehenemi so phenđa, 3000 berš gelo do kulo. Ka iklovol o džehenemi ko manuša, a hem o Muhammedi sallallahu alejhi ve sellem ka iklovol ko manuša. Sar te uštavini o džehenemiski jag o Muhammedi sallallahu alejhi ve sellem. Avol o Džibraili, hem anol leske jekh kofa pani, hem phenol leske: Ja Resulallah, le akaja kofa pani, hem fordol ko džehenemi. Phenela o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: O Džibrail, aj dovoljno akaja kofa? Dovoljno i, ja Resulallah, fordla. Kana fordol o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem akaja kofa pani, ačhavol e džehenemiski jag, so phenđa, 3000 berš gelo do ulo. Ačhavol e džehenemiski jag. Pa subhanallah, čudilo pe Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, phenela leske: Ja Džibrail, pa sar akaja kofa čhivđa pa e džehenemiski jag? Phenela o Džibraili: Ja Resulallah sallallahu alejhi ve sellem, akava na hine obično pani, akava hine te umetiske jasve. Te umetiske jasve ačhavđe e džehenemiski jag. Odoleske mo phral, ako rove hine amaro korist hem tuke, a hem sa umetiske, umeti Muhammedeskoro sallallahu alejhi ve sellem. So phenela o Allah ko Kur'ani: ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Ako kere jekh lačhipe, jekh tikno lačhipe kobor jekh atomi, ka arakhel ko Allah. A isto vremena, ako kere jekh tikno šerri kobor jekh atomi, ka arakhel ko Allah subhanahu ve teala. Ka avol o phral ko dive, ko sudnjo dive, o manuš so ka sudinol e Allah e džehenemiske. Ka sudinol e amo džehenemiske. Pa manuš ka phenel Allaheske: Ja Allah, pa me kerđum disave šuža buća, ali na džanav dali dovoljno. Phenela o Allah: An mange svedokija. Pa phenela leske: Ja Allah, nane ma svedokija. Phenela leske: Ama džanav tuke me svedokija. Phenela: An mange, ja Allah. Akana o Allah anol leske e manušeske vasta, o muj, o preh, sa. Akana o vasta kontro manuš. O preh kontro manuš. I čhib kontro manuš. Kana dikhol o manuš akava, o Allah phenela leske: Kale pali. Phenela o manuš: Na, na, na. Ako mi preh kontra manda, ako mi čhib kontra manda, ako mi vasta kontra manda, pa ko ka ovel manda? Aver len o berača te igarel le ko džehenemi. Tad i trepavica manušeski vakerol. Phenela: Ja Rab, tu mukhljan celo trupo manušesko te ovel svedoko. A mange na džan prilika me te ovav svedoko leske. Phenela o Allah beračenge: Ačhov. Pa vakerol i trepavica. Vakerol i trepavica, phenđa: Ja Rab, akava manuš ine ko jekh muhabeti. Šunđa jekh to lafi, ki ti dar, tli, ja Rabbel alemin, tresinđa lesko bilo, hem mukhlja jekh jasva. Hem me sabkardum ki ti leski jasva. Phenela o Allah e beračenge: Le, sebepi do jasvako, len le hem čhiven le ano dženeti. Čudilo pe o Džibraili, hem phenela: Subhanallah, jekhe jasvake o manuš durilo koto dženeti alo ano, koto džehenemi, alo ano dženeti. O Allah subhanehu ve teala manušo tuke o phal, ako dija svako iskreni Allaheske subhanehu ve teala. Tuke, a hem sa tuske ummeti Muhammedisko sallallahu alejhi ve sellem. Ko kraj ka molja Allahe subhanehu ve teala te kerel amare jasve te oven ko hajri amenge, a hem sa tuske ummeti Muhammedisko sallallahu alejhi ve sellem. Ka molja Allahe subhanehu ve teala te kerel amare jasve te oven amenge svetlo ko sudno dive, ja Rabbil alemin. Ka molja Allahe subhanehu ve teala te čhuvel amen ano dova than kaj jakh pana dikhlja, kan pana šungja, hem te durjarel amen katar džehennemski jag. Ka molja Allahe subhanehu ve teala te pomožini amare phralalen Sirija i Palestina, hem sa than kaj si borba, ja Rabbil alemin. Ka molja Allahe subhanehu ve teala, ja Rab, ako te putar e bistra, tu tumar ste nikada amen. Ja Allah, ako te putar e dureva tutar, tumar nikada amen. Ja Allah, kaske te životo, pomože te živina ano Islam, a kaske te meriba, pomože dživeske pa meriba te oveske, أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم واستغفروه فلا فوز للمستغفرين. جزاك الله خيرا كثيرا.